Orukiiko oru rubaire omu tauni ya Jinja ahari Bucks Hotel ahu abeebembezi abarikuhagira entunguuka n'ebigyendererwa bya Muhoozi Kainerugaba okwetoroora eihanga beteeraniire okwegaita hamwe n'okuteesa. So let us go and consolidate our positions in the village. Michael Mawanda oherize kutooranwa nka Chairman w'emicwe omuri MK Movement kandi ojwekiire General Muhoozi Kainerugaba ayehanangiriize abo kugamba kimwe. Have a target, what do you want to achieve as you wake up in the morning, as you move with MK Movement. Bamwe okuruga omu bibiina ebindi bahindukire bayegaita ahari MK Movement. We stand together, the other teams will join us and we shall dictate the colour of the water. Also want to thank you for investing in MK Movement because twekolamu omulimu. Omukoraiza w'ekintu kyona tokushutama kandi tokuraaza mworo, nogumizamu n'omwooro gwo nogwenegyeza. Baatusiibura, baatugira ngu tugarukye omu byaro byaitu tubuurire engiri ya Geno. Aba bashabirwe okukwatanisa na gavumenti eriho hamwe na puroguraamu zaayo ahabw'entunguuka eraabahisye aha mugaati omu bwire bw'omu maisho. Gashakwa Sheikh Abdulatif.